so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo tassa bhagavato. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Tisaraṇa nibbāna sacchikaraṇatthāya. นี้เธอได้น้อมนำมาแล้วซึ่งผ้าไตรสารพัด เยียะย้อมด้วยน้ำขาว ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต มามอบในท่ามกลางสงฆ์ เปล่งวาจาบรรพชาอุปสมบท เช่นนี้เป็นการดีของเธอแล้ว แต่การบรรพชาอุปสมบทนั้นเบื้องต้นต้องปลูกศรัทธา ปสาทะ ความเชื่อ ความเลื่อมใสลงในคุณของพระรัตนตรัยก่อน พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของพระศาสนา ทรงอนุญาตของการบรรพชา ต้องศึกษาให้รู้จักว่าพระพุทธเจ้ามีคุณความดีอะไรก่อน Ukāsa kāruññaṃ katvā tisaraṇena saha sīlāni detha me bhante. Ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. กรรมวาจา สวดถามท่านว่า Kiṃ namosi เราก็พึงตอบท่านว่า Ahaṃ bhante piyadhammo nāma. Me bhante saṅgho, piyadhammo ca arahato sammāsantaṃ atthīti vattabbaṃ. Kilā so. Natthi bhante. So so. Natthi bhante. Appamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Ābādhā bhūtaṃ suṇasi khantisāra, ayante saccakālo. Upajjhāyo me bhante, āyasmā ṭhitadhammo nāma. Āpekkhā anuṭṭhāyo āgacchatha. Piyadhammassa ca suṇātu me. ที่ท่านได้มีส่วนให้ใช้ยาเราไว้ เราก็พึงจำไว้ Āma bhante. องค์ที่สอง ใช้ยาว่ามหาวีโร Dhammappaṭipanno upajjhāyo me bhante āyasmā ṭhitadhammo nāma. Ayaṃ te patto. Āma bhante. Ayaṃ saṅghāti. Āma bhante. Ayaṃ uttarā saṅgho. Āma bhante. Ayaṃ antarā upāsako. Āma bhante. Ayaṃ te patto. Āma bhante. Ayaṃ saṅghāti. Āma bhante. Ayaṃ uttarā saṅgho. Āma bhante. Ayaṃ antarā upāsako. Āma bhante. Ayaṃ te patto. Āma bhante. Ayaṃ saṅghāti. Āma bhante. Ayaṃ uttarā saṅgho. Āma bhante. Ayaṃ antarā upāsako. Āma bhante. Pañcamomhi okāseti dāhi. Nātho me bhante saṅgho brahmacāro ca yadi saṅghassa pattakallaṃ ahaṃ saṅgho vilāso. Suṇātu me bhante saṅgho, tañca antarāyike dhamme puccheyyaṃ, ko nāma te upajjhāyo, santi te piṭarūpā āgatamha paripuṇṇavīsativassosi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa sampaṭicchāmi. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Ujjisosi. Āma bhante. Āyasmato diṭṭhadhammassa upasampadā vepasaccakālo bhūtakālo yaṃ gāthaṃ pucchāmi. Ujjisosi. Āma bhante. Amanusi. Āma bhante. Asi rājadaṇḍo. Āma bhante. Yāvajīvaṃ karaṇīyaṃ upasampannena bhikkhunā. Buddhassa.